Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl. Charles Baudelaire, Kwiaty zła Tłumaczenie Antoni Lange Adam Emski Czyta Joanna Niemirska Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika Rafał Poławski Podróż Dziecku Rozkochanemu w mapach i obrazkach Wszechświat Jego wielkiemu równy jest pragnieniu. Jak olbrzymią jest Ziemia w lamp wieczornych blaskach, jakże drobną jest Ziemia w przeszłości wspomnieniu. Pewnego ranka z mózgiem, w którym myśl się pali, z sercem pełnym rozpaczy, mar i namiętności odpływamy, kołysząc z rytmem srebrnej fali naszych dusz nieskończoność na mórz skończoności. Ci, chcą uciec z ojczyzny macochy złowrogiej, ci, rzucić swych kołysek z grozę, a niektórzy, zatopione w kobiety oczach astrologii, swoją cyrce. Tyrańską o zapachu róży, aby nie zezwierzęceć, szukają miraży, Upajając się światła i przestrzeni trunkiem. I lód, który ich mrozi, Słońce, co ich żarzy, Zwolna z nich pocałunek ściera za całunkiem. Lecz prawdziwi wędrowcy są ci, którzy płyną, aby płynąć. I z sercem, podobnym lekkiemu balonowi, Przeznaczeń swych nigdy nie miną. I zawsze mówią – płyńmy, choć nie wiedzą czemu. Ich żądze są jak chmury, wyciem wichrów gnane, Oni marzą jak rekrut, walk, pobojowiska, Namiętności olbrzymie i nieokiełznane, I nigdy duchom ludzkim nieznane z nazwiska. Naśladuję o zgrozo wartałki i błoto W ich skokach i w ich tańcu Nawet sny trująca ciekawość Serca nasze zalewa zgryzotą Niby anioł okrutny co bi czuje słońca Szczególny los, w którym się cel wieczyście zmienia Co nigdzie może nie jest albo może gdzieś ci Dotąd człowiek jak wariat dąży bez wytchnienia i nigdy nieziszczoną nadzieją się pieści. Nasz duch jest szukającym i karii okrętem. Wtem słychać głos, źrenice, otwórz swego oka. Jakaś mgła swym śpiewaniem, nęci nas zaklętem, brzmiąc szczęście, sława, miłość. Nie, to skał opoka. Każda wyspa przez Majtka z Masztu dostrzeżona, Zda się nam obiecanym z dawna Eldoradem. Wyobraźnia nocnymi orgiami zmęczona Głaz odnajduje próżny, w świetle ranku bladem. Czyli rzucić do morza tego nieszczęśliwca, kochanka fantastycznych krain, czy w kajdany ma iść ten pijany Majtek? Ameryk odkrywca, co zwielokrotnia przepaść przez fatamorgany. Tak to stary włóczęga, co się w błocie kiwa, marzy w mglistym powietrzu o raju tęczowym. Oczarowanym okiem Wenecję odkrywa, tam gdzie nędzna chałupa lśni w blasku łojowym. Dziwni wędrowcy, jakież Historie szlachetne czytamy w Waszych oczach, głębokich jak morza. Otwórzcie nam pamięci Waszej skrzynie świetne, Klejnoty z gwiazd utkane i z niebios przestworza. Chcemy płynąć, zasiadłszy fantazji, okręty, Więc aby rozweselić nasze straszne nudy, Przenieście na nasz duch. Jak płótno rozciągnięty waszych wspomnień obrazy z ich wszystkimi cudy, mówcie, coście widzieli. Widzieliśmy wody i gwiazdy, widzieliśmy też piaski bezludne i mimo liczne klęski, burze niepogody, mieliśmy nieraz chwilę tak, jak tutaj nudne. Chwała słońca na morzu odzianym w fiolety, Chwała grodów w purpurze zachodu słonecznej, Krwawiły nasze serca, budziły podniety, Aby w toni lazurów pogrążyć się wiecznej. Bo najbogatsze miasta, najzłotsze pejzaże Nie miały nigdy owej barwy tajemniczej, Jaką mają przypadkiem z chmur zwite miraże. I zawsześmy toneli w wiecznych rząd goryczy. Rozkosz w pragnieniu moce niezwalczone sieje. Pragnienie, stare drzewo karmione rozkoszą, gdy pięci ci potężnieje, kora ci twardnieje, konary twe wciąż wyżej w niebo się unoszą. Czy wiecznie kwitnąć będziesz bardziej niespożyte niż cyprys? Jednakżeśmy starannie wybrali kilka szkiców na wasze albumy niesyte, bracia, którym jest piękne wszystko, co z oddali. Więc widzieliśmy bogów strąbiastymi nosy, trony, co pod ciężarem drogich cacek giną, czarodziejskie pałace, co na złote trzosy waszych wielkich bogaczów byłyby ruiną. Suknie, co są dla oczu narkotycznym trunkiem, Kobiety, co malują zęby i włos płowy, I kuglarzy, co węże pieszczą pocałunkiem. I co jeszcze? Co jeszcze? O, dziecinne głowy! Ach, któż o najważniejszej rzeczy zapomina? Bez szukania widzieliśmy wszędzie wokoło, gdzie tylko się unosi fatalna drabina, nieśmiertelnego grzechu postać niewesołą. Kobieta, niewolnica, nędzna, dumna, głupia, co wielbi się bez śmiechu i kocha bez wstrętu. Mąż jej tyran zwierz, który chciwie żer swój skupia, niewolnik niewolnicy. I zdrój ścieków mentu. Kat, który się weseli, ofiara co jęczy, święto co krew rozlaną nasyca pachnidłem, tyrania co swym jadem nerwy królów dręczy, lud bezmyślnie chodzący pod biczów wędzidłem. Rozmaite religie do naszej podobne, a wszystkie prowadzące do niebiosów. Święci, co jak zbytniki włoża, wchodzące ozdobne, stoją rozpustą gwoździ męczeńskich opięci. I ludzkość gadatliwa, geniuszem pijana, a skazana na wieczne błędy i szaleństwo, wołając w agonii swej do Boga, Pana. O mój bliźni, mój panie, rzucam Ci przekleństwo. I najmędrsi odważni kochankowie szału, uciekający od tych głupich stad w otchłanie opium, nieskończonego źródła ideału, oto świata całego wieczne sprawozdanie. Gorzka wiedza, jaką się wyciąga z podróży, świat monotonny. Mały, jak dzisiaj tak w przódy, Jutro wiecznie, jednaki obraz nam powtórzy, Jest to oaza zgrozy na pustyni nudy. Czy odpłynąć, czy zostać? Zostań, jeśliś wstanie, płyń, gdy czas. Ten więc biegnie, tamten się ukrywa, By żałobnego wroga omylić czuwanie, By zmylić czas, lecz on jest... On stoi, on wzywa. Tych, co jak Żydy wieczne, albo apostoły, błądzą, dla których nie dość ziemi ani morza, by uciec stąd, są inni o duszy wesołej, co umieją go zabić, nie rzucając łoża. Gdy na koniec swą nogą stanie nam na karkach, wołajmy wtedy naprzód pełnym szczęścia głosem, jak do Chin kiedyś w drobnych płynęliśmy barkach, z okiem utkwionym w niebo i rozwianym włosem. Tak popłyniemy teraz na ocean mroków. I z radością młodzieńca w pierwszych dniach podróży usłyszym czarodziejskie głosy wśród obłoków, śpiewające – opójdźcie wy do nas, wy, którzy… Jesteście lotosowych owoców, spragnieni, bo tu ich wiekuiste żniwo trwa przecudnie. Tutaj czeka was kąpiel tęczowych promieni, bo tu lśni na lazurach wieczne popołudnie. Poznajem drogie widma z ich pieśni życzliwej. Pylady ku nam ręce wyciągają z dali. Płyń do swej elektry, gdy chcesz być szczęśliwy. Mówi nam ta, którąśmy niegdyś. Całowali. O śmierci, stary wodzu, czas. Zakończ nasz lament. Ten świat nas nudzi, chcemy pić nieskończoności. Jeśli niebo i ziemia, czarne jak atrament, nasze serca, ty znasz je, pełne są światłości. Pokrzep swoją trucizną naszą duszę biedną my chcemy tak nam płonie mózg od ognia twego iść w otchłań piekła nieba to nam wszystko jedno byle tam w niewiadomej znaleźć coś nowego Ten audiobook pochodzi z biblioteki internetowej Wolne Lektury Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak Ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą, comiesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do nowych nagrań.